kecengsi karbing long raton pantamila bangso lamar janai la dumai kardom baji lo kardom milimen sengkan hansi la penon eda Greater Guwahati karbilo charlie song lo mai phulo la penon het jong 7 June ni ke po case dak barni hat lo 14 mile lo GM Cook podimen ke ada inut nitum karbi khe prandam nang jui lo ke amen bang ke puram rong hang nang lia hem bang ke dok muka lapen aktumu bang ke lapuhan lo jo ni tumhan patowe 7 June ni baji keplom ni tumhan dak GM Cook pen bahini also phone nang lo ke phone long na phone nang lo pen ni tumang than lo de ni tum dak karbi somar tumhan theng na theng inke nut khan bang ke theng dak rot ben sik theng ke kaprek tundareng su bang dolo pulo anut bang hari cinglok lo keng cinglok lo lapen ladep pen ni tumang ke tong sekot ni tentang phit lo Guwahati penang barsi dak Sonapur police station tu men cingki chathan sini tum adimaklong palit lo adimaklong palit tang dera phi hada ke do kaprek workers karbi workers tu cingki sthan long ke alang ni tum hin pen atau lambang nang pangdat lo koson si kachat heng nang kachat heng dut ma ko pi puto si alang to hareng pasu ke alambang la pohelo alang litum an keco por pulo factory long an keco por but alang litum room an to dera phi room long cewang lo pulo room long wang dera phi hada la alang litum pu ini jirpong pong pu kacingki kachat thana se patheu la cepata sanjat mat bang khe bang si elai nut phana pon dek si areng ahu pasul theng rurup del hodak si inke la det pen hala kaprek karbi workers tum ke rap dum handam lo hodak hala tumana theng rurup del la det pen tang te light of check si kaprek karbi khai tumanda hada aruming ing thu dam si la tumana reng hu pasul la det pen putang ten litum atung bang nang thandet tang det phi la investigation bang hadak cheng pono la pen litum baji truck apor ni litum Sonapur dam phit lo Sonapur li phit pen litum FIR ta pilo hada FIR pider phi pini da prang 8 June pini da prang litum baji keplom ni litum nili methang statement pilo nili hin methang pen si FIR ta pilo nili men pen si la pen ke statement pidang dera phi baji proxy long ni litum birta long pon lo jeki tumi het apu theng dak also la deboram rong hang alang libang prandam dang julo apen ke nilitum khalasut chetong dam iklong le derlo ke cheng si ke athe people lo putang te nilitum hadak kele asin long kele hot ke a manager si pon dep inki ke pon ke JNRC hospital ke pon JNRC hospital pon lo JNRC hospital penta haladak aju matsi alang phani release dep lo inki arona tang wi pen si koson si release lo head injury udam lo pulute head injury poser pita koson si release un lo lader phi alang tum dak wan si dak kang khu ben si la dak barni hat long komane room bhara NC hadak si hadak padolo maju pandalam lambang pangdat long le lo la phi narlo ta ni tum la dak Sonapur long la so investigation officer alang lita humridam lo pula GM Cook long la factory long ke hadak ningje lo je ki la tum kachathan ke la phan hempon lo pu stitches dolo la pulong stitch kuri lo hempon lo hadak le lam nang than kaprek apu dak investigation officer to man non api lam nang kang dar api pu ni tum sinai kol ni tum hat baji truck silom de ki de boram rong hang lang li chethe videt lo la pen ke ni tum mang tong scott ni tum hadak pen nang barsi non mang nongpo civil hospital long si alang li phani postmortem hadak pon ider lo engke ni tum pong scott hadak palitun lo pale zera phi dead body mang ke nongpo civil hospital long zul ni tum hadak pali pen non dak ni tum la dak hem long si ni tum non dak bhara hem long si bang si aku alang li tum hen pe kopi koson si ke phuma la pen alang li tum han dak au si tum kopi si kining jema karju pan ske bang la si ni tum han ni pan ko arju pon sana kopi lo ne kita ka bang pen la sini nang pachini jema nang itum dak lang lo lang pen koson la tum nang than nang than bang
ที่เห็นเป็นคนอังกุรีล่ะangke nang ikan lang am thala sona gotona pulo angke ni tengge kona lembar ta abi izin kuri pen kona lembar ba kolong sufi hala bia sangho kan kuri lo ama bia sangho bangke o bol ni hat tu lo wan elu la kan kila dak tu dulu ama ni tumta dam bol ni hat dam lo patilai hala dang ni ge thegam long ki angke inut rong hang sangho biasa sot hala sikitu angke thang ta we itu umat sibilai angke lam taning jiun chun Dubai aja tapi pipe ni di gedam Dubai pipi an tani biasa o pilang na lang pajun lah amat sini di pulang apulong abiru kok lobo nang itu la dag biara ki tok lu ponang ko uni lo hala biasa sang ho bang lo mi kanon kana nang hang bom ni kana dana la kan ta pon nang sina itu lo ke sok ke pon pon mala kan di tini di dampo mat alang bang dam angke mual yang sampon iku lapen nang litumhan pinang pukuma alam tepat di papan pininang di papan ke non kami ni ditahem ti bang igri lo mati aku punang kuri lo nang di bang serak no ni serius lo nang ni di non diskusi kan bang bom lo ada otu pakai lo nang di balik tung serak no amani di bang ni di hiluving lang uson sini di dam tong un tama otu ta ave hilu ikving lang nang di si grid support nang di balik dam tapang ko sini di lang han pulo amalan ke apia ko ni di kon pute kan pera apia la tong hang sang ho kanaro kuri chulo amala bang sang ho avilo ate ti avilo aro be sang ho pani li kuri lo be sang ho pani li chulo nang li muner lo pen ko pisi da ki biwer nang lang mani di nang tang de nang li tunte pon pit nang gile nang li tangkal li kedam di kan di kompanya tangkal si dan gile nang di tang ginang ni lu kuni nang pulo pulo nang li tun pon pede ada ki biwer ke amat punang kan pen li pa angke ni di tumdam etap si hala dak ni panang itu subang ke adet budi nang tunci ponder jina maka son mang nona aju ponder nak ni di panang itu ni tu itu son lo ke pon ko aja tarik kolam ni itu naga aman ke poisa tangka mathan nang ni ko an ma kenang di nang tu naga alam lam ke patipan lam ke patipan si son nang itu alam pati nang ni lo kesta pinang ni lo kesta pinang ni lo alam ta pati nang ni lo poisa ko an ma kenang di nang litum hin pen case bang file lo ke tidak elu ni litum naga ko ni harakan nala malaka ni litum hanang khang tik lang hala muslim tu larong dia sang ho tum he pinang ni do kita ni litum ini ngat khang elo he mapi den lasi batai lo ke damaning ke dam tangan ingkan tala sontot ko lo bon sitame piningan ingkan bang ahiring tang pik lo la pening ke itu ning duk ta duk pik lo puson inut karbi methang korte brandam nangju lo la pen asini itu mang ke non investigation officer to manage kilong lo la pen alang itu hin pen nang ke non make investigate bom lang kusiku la pen la non postmortem report tang hong po la pen hala ke theng back atum han bang ke bahini ke respond tang ke bahini phan lo tapi alang itu han bang ke non jail da poner lo la si kaprek tum la bang ket bak si keteng lo tum han bang ket ne bang krepone si keteng ko bon la tum han la si la tum han bang ta ni tum la investigation officer pan itu pachini lo dekile tum han tong spot dia serak nang ko la si ni tum justice the demand lo la pen la si penap arani ni tum hong sana ko sonji ni pu la si lambang dak sington ko kar